Biyango swkang thangna, biyango swkang thangna. Mo bo class? Class 7. Tini class de na? Tini to master khai to turiya. Oh, acha, ta class ni ya. Acha, mo je norok ABC, mo ki sorkar ni instruction. Ki tongmo na hai khe khaiyai, wall o siyai. Chart paper o sigwi se proitek session o uthogwi kwtal kwtal rwi man thango. O building o si. Bor ba aro udiponi hini kaisa question swnamnai, mane proitek class o kaya mane abo sigwi man thango. Ar class 7 ni chari rok tamo nangya, omo to jara 1, 2, oro 1, 2 wngo. 1, 2 wngo. Ekoi room o duita class wngkha.